Aqşamlar hayır, oktâbrniñ altısı, efirde Zaman, Qırım ve dünyada olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Ukraina ve Avropa Birligi arasında 400 million yevrolıq altı añlaşma imzalanğan. Brükselde prezident Vladimir Zelenskıynıñ iştiragi ile Ukraina-Avropa Birligi arasında yigirmi ekinci sammit öz işini başladı. Avropa Birliginiñ paraları Ukrainağa Ukraina telükesizligi ve pandemiya aqibetleri yeñilmesine yardım etmeli. Bunen beraber, paralarnıñ bir qısmı işğal etilgen Qırım ve Donbasstan köçkenlerniñ ihtiyacları içün qullanılmalı. İşğal etilgen Donbass qısmındaki vaziyet de diqqat ayırılğan. Bunen beraber, Qırım işğalden azat etilüvi ve Qırım sakinleriniñ aqları riayet etilmesi yönelişinde ğayretler koordinatsiya etilmesi de muzakere etilgen. Rusiye ile muzakere keçirmesten cenkni iç bir vaqıt toqtatmamız. Böyle Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy tüşünmekte. O, Politika Yevropa neşirine bergen izaatında qayd etkenine köre, Putin ile laf etilmesi, bütün işğal etilgen topraqlarnı qaytarıp olamamız, dedi. Zelenskıynıñ sözlerine köre, Rusiye ile dialog olmasa, iç bir siyasiy mabus qaytarılmaz edi. Тільки в нормандському форматі це не спрацьовує. Цього не вистачає. У нас є питання, які не розглядалися в нормандському форматі. Це питання повернення наших моряків, гуманітарних складнощів у кримчан, які перебувають у полоні. Багато з них за ґратами. Такі питання треба вирішувати з президентом Росії. İşğalciler mahkemesi Elvir Ametovnıñ davası çerçivesinde silâ boyunca mütehassıs olğan ekspertni sorğudan keçirgen. Sudaq regional meclisiniñ başı başını işğalciler qanunsız şekilde silâ satın alıp saqlağanında qabaatlay. İşğalciler keçken sene yazda evinde tintüv keçirgeni vaqıt onıñ şahsiy müzeyinden alğan eksponatnı atıcı silâ olaraq tanıdı. Elvir Ametov bu müzey eksponatlarını Qırımğa qaytqanından berli toplay. İşğalciler tutıp alğan eksponatlar arasında qadimiy silâ, mirzaq, oq ucları, balta, pıçaqlar ve çalışmağan revolyer de bar eken. Mahkeme toplaşuvında şaatlıq etken ekspert tutıp alınğan eksponatlar silâ olaraq qullanıla bilgenini red etken. В принципе, прекрасный допрос, очень объективно и нормально выступил эксперт. Он пояснил, что он не может дать ответ, возможно ли использовать данный музейный предмет, изъятый у моего подзащитного, в качестве огнестрельного оружия. То есть предназначен или не предназначен для поражения живой цели. То есть в связи с этим в судебном заседании объявлен перерыв и вызван в судебное заседание эксперт, который проводил первичную экспертизу. Bir kişilik narazılıq içün para, apis cezası ya da mecburiy işler. İşğalciler Bağçasarayda tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlanıp, on üç yılğa mahküm etilgen Edem Smailovnıñ qaynanasına qarşı memuriy dava başlatqan. Münevver Kelâmova Kezlev yoluna çıqıp, bir kişilik narazılıq keçirgen edi. Böyle şekilde qadın, kiyevi ve diger qırımtatar mabüslerine qarşı başlatılğan cinaiy davağa öz narazılığını bildirdi. O, Qırımtatarlar terrorist degil, camide olğan subet cinayet degil yazılı şiarnen edi. Endi ise işğalciler onı uyğunlaştırılmağan aktsiya keçirgeninde qabaatlay. İşğalciler, öz qanunlarına köre, Münevver Kelâmovağa 30 biñ ruble para cezasını, 10 künlik apis cezasını ya da 50 saat mecburiy işler belgiley bile. Keçken kün devamında eñ çoq COVID-19 hastası Harkov, Poltava, Hmelnitskiy, Odesa vilâyetleri ve Kiyev şeerinde belgilengen. Pandemiya başlağanından berli koronavirus hastalığı Ukraina boyunca 235 biñ insanda qayd etilgen. Keçken kün devamında COVID-19 hastalığı daa 4348 insanda tasdıqlanğan. 90 hasta vefat etken. Halqara sağlıq teşkilâtınıñ malümatına köre, Ukraina dünyada koronavirus tarqaluvı boyunca 13-nci yerni almaqta. Ми фіксуємо кожного дня більше 4 тисяч захворівших. Тут не треба бути вангою, щоб спрогнозувати, що я думаю, що вже на цьому тижні цю позначку ми вишагнемо в 5 тисяч. Головна проблема, яку ми бачимо, і напружена ситуація, це в тому, це саме в заповненості наших в заповненості наших лікарень. Ми робимо все, щоб медична система була здатна надавати медичну допомогу. Koronavirus tarqalğanından sebep qapatılğan hastahaneler ve uzun nevbetler, kompyuter tomografiyası yapılması içün apparatlar yetişmey, ekimler ise özleri tedaviylenüvge muhtac. Bu işğal etilgen Qırımda koronavirus tarqaluvınıñ aqibetidir. Keçken sutka devamında Covid 19 hastalığı 130 insanda qayd etilgen, beş insan vefat etken. Aqmescit ekimlerine yardım etmek içün yarımadanıñ diger rayonlarından ekimlerni keçireler. Aqyarda ise koronavirus hastalarını tedaviylegen hastahanede tek 18 boş yer qalğan. İşğal etilgen Qırımda olğan koronavirus felâketi aqqında bizim nevbetteki levhamız. Aqmescit hastahanelerinde şimdi böyle nevbetler, hastalar terapevtke yazılmaq içün ya da mevsim grippine qarşı aşılama yapmaq içün nevbetlerde az qala talaşmağa. Şikâyet etmege faydasız, çünki kovid hastalığına ekimler de oğrap, özleri tedaviylenüvge muhtac. Acele yardım çağırılması da büyük problema. Keçken afta işğal etilgen Qırımğa Rusiyeden 70 ekim yollanılğan. Endi ise Aqmescitke Qırımnıñ diger regionlarında olğan acele yardım brigadalarını keçireler. Amma acele yardım ep bir çağıruvğa keç qalıp kele. Скорая 26. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, у нас тут пожилой женщине плохо, все признаки ковида. А если вызвать скорую, то сколько по времени будет ехать машина? У нас очень много сейчас вызовов, сразу не приедут. Признаки ковида. Вы сделали КТ, у вас тесты есть. Что Мы вообще? звонили, мы хотели записаться на КТ, просто ближайшая запись через неделю, и она, возможно, даже не доживет уже до этого. Может быть, ее с, нам самим куда-то отвезти в какую-то больницу? Вас никуда не примут сейчас, тем более самих. Kompyuter tomografiyası aqcigerlerge hastalıq ne qadar zarar ketirgenini belgiley bile. Lâkin devlet hastahanelerinde tomografiya yapılması çaresizdir. Apparatlar yetişmey ya da olar çalışmay. Bazı hastahanelerde ise hadimler hasta olğanı içün tomografiya yapacaq adam yoq. Aqmescitte eki şahsiy klinikada kompyuter tomografiyasını yapmaq mümkün, lâkin evelden yazılıp tahminen 5000 ruble tölemek kerektir. Добрый день. Хочу записаться на компьютерную томографию легких. Подскажите, пожалуйста, ближайшая свободная дата когда у вас? На восьмое число в ночное время. В ночное время. А во сколько? С так, 0,51 время и дальше до 5.50 утра. А подскажите, вы круглосуточно делаете компьютерную томографию легких? Ну да, да. Если 17.10 для вас день считается еще, то 10 число. Yağmur ya da sıcaqqa baqmadan insanlar saatlarnen nevbetlerde turmağa mecbur. Deşetli şaraitler ve yüksek fiyatlarğa şikâyet eteler. Ну, я сегодня приехала к 8 утра и оказалась в списке 21. Мне сказали, что они сегодня будут работать до 9 вечера, и если у меня есть время, то я могу остаться подождать. Не, несмотря на то, что еще люди по записи идут. Народ повалил, люди хотят на этом деле заработать. Как, как у нас в сезон бывает, все цены повышаются. Видимо, и они также работают. Где-то в течение недели попадаем, уже второй раз. У меня теща там двухсторонняя пневмония была, она на улучшение пошла. Жена 10% была, и слава богу, сейчас она на улучшение пошло. А здесь стройка идет. Они, этим, как назовут, рупором говорят, фамилию, ничего не слышно. Строители выгоняют людей. Nevbette insanlar Qırımnıñ çeşit köşelerinden, çünki yarımada boyunca hastahanelerniñ işi toqtatılmaqta. Misal olaraq Bağçasaray rayonında feldşer bölükleri ve loqsahane qapatıla, çünki ekimler özleri hasta, çalışacaq adam yoq. Bağçasaray şeerinde ise hastahane COVID-19 hastalarını tedaviylegen hastahanege çevirilgen. Anda da mütehassıslar yetişmey. А почему вот в нашем Бахчисарайском районе, такой огромный район, больница есть, поликлиника есть, почему у нас своего КТ там нет, чтобы мы могли спокойно сделать и не вставать в 5 часов утра, чтобы приехали сюда. Здесь и больные, может быть, он и не болен, может, болен. Мы же не в театр пришли. Долго приходится ждать, и, может, люди с температурой стоят. Вот это, конечно, возмущает. Bir qaç aftadan berli Qırımda COVID-19 hastalığına oğrağan insanlarnıñ sayısı artmağa devam ete. Tek şimdi işğalciler akimiyeti maska taquv rejimini kirsetip, para cezalarınen qorquza. Maskasız tükân ve naqliyatqa kirmege yasaq deyler. Lâkin Qırım sakinleri duraqlarda maskasız, tükânlarda ise iç bir kontrol yoq. Никогда не носила и носить не собираюсь. Ой, извините. Извините, это мы так быстро заскочили. Идем. Koronavirusnıñ ekinci dalğasına Rusiyeden iç bir teşkerüvsiz kelgen turistler sebepçi oldı. Endi yarımadada büyük telâşnen Moskvadan raatlanıcılar kelmesini bekleyler. Rusiye paytahtında mektep, bala bağçaları ve devlet müessiselerini karantinge qapattılar. Ruslar, sovetler zamanından qalğan ananege köre, Qırımda qurtarılmağa isteyler. Сейчас я уже получаю информацию от знакомых, э, э, приятелей, близких, которые живут э, в прибрежных городах, поселках, что вот уже отмечается наплыв не то чтобы туристов, а людей, которые вот решили переждать или отправить своих детей из Москвы в Крым, чтобы они находились здесь. Никаких ограничений нет, и это, к сожалению, может также отразиться на количестве заболевших. Aqyarnıñ işğalciler akimiyeti şeer hastahanelerinde tek 18 boş yataq yeri qalğanını bildire. Hastalıqnı yengil formada keçirgenlerni yarından başlap İzumrud şifahanesine yollaycaq ekenler. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. Dünya boyunca da Covid 19 hastalığı tez tarqalmağa devam ete. Sağlıq teşkilâtında qayd etkenlerine köre, hastalıqtan kimse qorçalanmağan. Pandemiya başlağanından berli dünyada Covid 19 hastalığına 35 million insan oğrağanı haber etile. Olardan 1 millionı vefat etken, 24 million insan tedaviylengen, qalğanı ise alâ daa tedaviylenmekte. Dünyanıñ er onuncı sakini koronavirus hastası ola bile. Bunı Dünya sağlıq teşkilâtı haber ete. Наши текущие оценки говорят нам, что вирусом заразилось около 10% населения планеты. Цифры варьируются в зависимости от страны, городской или сельской местности и разных социальных групп. Но в целом это означает, что угроза сохраняется для большей части мира. Sağlıq teşkilâtında Asiyanıñ cenübiy-şarqiy memleketlerinde hastalarnıñ sayısı artqanını qayd eteler. Aynı vaziyet Avropa memleketlerinde. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı İspaniyanıñ Madrid şeerinde qayd etilmekte. Anda 100 biñ sakinge 850 Covid 19 hastası kelmekte. İspaniyada koronavirus hastalarınıñ 35%-i memleket paytahtı ve onıñ etrafında qayd etilgen. Şeerde 1000 yerlik acele yardım berüv tibbiy merkezi qurulmaqta. Oktâbrniñ ekisinden kene de karantin sıñırlanuvları kirsetilgen. Madridden tek hastahanege, işke, mektepke ya da tükânğa baracaq olsañ çıqmaq mümkün. Bar ve restoranlar aqşam on birde qapatıla. Bir yerde altı insandan ziyade toplaşmağa yasaqtır. Büyük Britaniyada bir sutkada 23 biñ hasta belgilengen. Akimiyet hastalar sayısı artqanını tehnikiy problemalar olğanınen añlata. Testlerni yapqan sistema 15 biñ müsbet test neticelerini öz vaqtında bermegen. Frenkistan paytahtında da hastalıqnıñ ekinci dalğasına yol bermemek içün karantin sıñırları qaytarıla. Eki aftağa bar, basseyn ve sport salonları qapatılğan, restoran ve ticaret merkezleri sıñırlı rejimde çalışmaqta. Сложно принимать решения по отдельным заведениям, поэтому их нужно закрывать все вместе. Я знаю, что одни бары следовали правилам, а другие, к сожалению, нет. В некоторых не соблюдали осторожность, поэтому их нужно закрыть все. Malayziyada koronavirus memleketiniñ baş naziri Muhiddin Yasinde belgilendi. O, Nazirler şurasınıñ bir nazirinden zeerlengen. Endi 73 yaşında olğan siyasetçi tedaviylenip 14 künlik karantinde bulunacaq. Testlerni akimiyetniñ diger azalarına da yapacaqlar. Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Donald Trump koronavirustan tedaviylenip Beyaz sarayğa qaytqan. Trump gospitalde tek üç kün keçirdi. Prezidentke koronavirusnı yengil formada keçirgen hastalarğa berilgen Remsidivir ilâcı berilgen. ABD-niñ regionlarında da hastalarnıñ sayısı artmağa devam ete. New-York meri hastalıq tez tarqalğan rayonlarda yerleşken şirketler ve yüzlerce mekteplerni qapatmağa qarar aldı. Ukrainada Amethan Sultannıñ süretinen moneta çıqarılacaq. Milliy bank qırımtatar uçucısınıñ resiminen eki grivnalıq hatıra monetasını yarından qullanuvğa çıqaracaq. Monetanıñ bir tarafında Ukraina gerbi, avada ucumnı aks etken kompozitsiya, ekinci tarafında ise Amethan Sultannıñ süreti. Milliy bank böyle 30 biñ moneta darp etken. Bu hatıra moneta Üçünci, uçucı eki defa qaramannıñ 100 yıllığına bağışlanğan, o 1920 senesi oktâbrniñ 25-inde dünyağa kelgen edi. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim, ATR-den ise ayırılmañız. Körüşkence.